¿Cómo están, amigos motociclistas y gente que visita este canal? El día de hoy Lino me invitó a conocer la nueva Pulsar N160 de Bajaj. Esta motocicleta que, aunque es pequeña, tiene bastantes cosas interesantes y mucho poder. Vamos a revisarla por todos los detalles, tanto estéticos como funcionales, y les voy a traer el review completo en el próximo video del canal, así que estén pendientes. Síganos en nuestras redes TikTok, Instagram y YouTube, por supuesto, como Alecaster Motovlogs. No se pierdan el próximo review. Bye.